Кирек мӗнле профессие алла илес тесен те чылай вӗренме тивет. Вӑл шутра хӑв ӗҫне пуҫарма тата ертсе пыма та. «Услам азбуки» проекта ҫак тӗллевпе йӗркеленӗ те. Вӑл Чӑваш Республикинче те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Пӗчӗк чухне пурте тӗрлӗ вӑйӑсем выляҫҫӗ. Кам пуканелле кӑмӑллать, тепри тухтӑр пулса тантӑшӗсене сиплет. Виҫҫӗмӗшсем вара пасарта сутса нухрат тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн йышши вӑйӑсем ачасен укҫа хакне ӑнланса илме пулӑшаҫҫӗ. Вӑйӑ меслечӗсем пурнӑҫра пысӑк утӑмсем тума пулӑшаҫҫӗ. Вӗсемпе усӑ курса вӗрентеҫҫӗ те пайтаҫӑ пулма «Услам азбуки» проекта пурнӑҫлакансем. Усламҫӑ лаҫҫисем Шупашкарта кӑна мар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулисенче ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене йӗркелессинче «Старт» групп пӗрлешӗвӗн тӳпи пысӑк. Канаш хулинче пулас усламҫӑсене 9-мӗш шкулта вӗрентеҫҫӗ. Эпӗ хамӑн пурнӑҫа бизнеспа ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫакӑнта вӗренни мана ӗҫ пуҫламашкӑн ҫӗнӗ пӗлӳсем парать. Усламҫӑсен пӗлтерӗшӗ пурнӑҫра малалла та ӳссех пырӗ, шухӑшне пӗлтерет Виктория. Кунта хӑвӑнтан нумай килет. Мӗн чухлӗ аванрах ӗҫлетӗн, ҫавӑн чухлӗ санӑн тупӑш нумайтарах пулать, тет пулас пайтаҫӑ. Кунта килнӗ ачасенчен нумайӑшӗ хӑй ӗҫне пуҫарма ӗмӗтленет. Ачасене ушкӑна пайласа палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама, тупӑшпа тӑкака саплаштарма, бизнес-плансем ҫырма вӗрентӗҫ. Ӑнӑҫлӑ проектсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗҫ. Республикӑри усламҫӑсем уҫӑ калаҫура хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарӗҫ, усӑллӑ канашсем парӗҫ. Налук, право ыйтӑвӗсене те хускатӗҫ. Вӗренӳ хыҫҫӑн шкул ачисем хӑйсен бизнес-проекчӗсене хӳтӗлӗҫ. Курссенче пӗлӳ пухнине ҫирӗплетекен хут парӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Игорь Зверев.